Salve família, kel é nhos boy Punga MC, mo ki nhos sta? Nhos sta dretu? Ami sta cool família. Oxi nu sen fala di un sena man, xei ki sta txeu kumentáriu na internet, na spera ma nhos ta kurti ke família. Antis nu kumensa vídiu família, nhos bai la inbaxu nhos kumenta, nhos partilha, nhos da like, pamodi família N ka sabe nhos ta interaji ku mi na. Na kumentáriu família, nhos interaji ku mi la tanbe. Ka nhos skrese di skrebe na kanal família, pa kanal pode kria, pa nu traze kontiúdu más pezadu. Oji nu sta li di ki jetu família? Oji nu ten fala di un asuntu polémiku na redi sosial, di un gaju si ki se nómi é Nelson di kel jetu. Oji nu sta li di kel jetu, ya ya ya, oji nu sta li di kel jetu si família, bu txeka kual é. Oji oji kuza é di kel jetu si nha manu. Bu ata txeka, broda si. Ben fera li pa Cabo Verde si di kel jetu si what a check as tanta si CBS sta li ta spera li di kel jetu familia bu txeka sta li kel jetu ta spera si bu txeka kuza mo ki oi si ka ya publika el fazi un live el ku si el ku si membra si di kel jetu ke ese kuze modi di kel jetu oxi Nelson di kel jetu un asuntu mos abo e di kel jetu memu ti ka bu ta fla mo ka tra Bo su tra ko mesti nega nha tropa bo prova sta la bo prova na facebook tudo ku live ken kuza ku fazi mos live kuza o mo live ao vivo nha tropa bo sena ku fazi la mo bo é noia propi mo bo kila kuza ta fazi mo nsa ta traze nha rapaz li pa ben ri di bo mas ki rapaz ka ta da pa ben pamodi por kausa di korentena sena ki sta dexanu txeu loku ma. Nessa di ki jetu? Bo, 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 bo trapasa limiti propi nha mano. Mo poi di ki jetu? Ya, ya, N sta li na kaza si, di ki jetu si? El fla, ya, ya, N ten un kongu li, Jack, N ten un kongu di ki jetu li na kaza. Sinseramenti nha tropa, N ta dexa ta pasa kel pedasu di kel bu video di kel jetu dipos N ta volta fala ku nha familia di kel jetu si, familia. Mi ku nha veia di ke jetu mansu. Dja N da nha bon poia mi fika li nsin di ke jetu. Kel li di mi o. Dja N ben ti N txiga, peran ti N txiga. Nhos omo ke sta mansu ku mi li. Kusa ki fasi? Kel li di mi o. Ka meste nen bu kamizinha. Nhos omo ke sta ke sta sabi li. Mi ku nha veia di ke jetu. Di ke jetu? Mi ku nha veia di ke jetu mansu? Daniel, djo li. Nen kamizinha N ka ta pui. No do, dja N ta nha bon poia men sakeru ni ya men no fika li, djo li yo. Yo ta kore, yo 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 nkusa yo. Yo mo ki e fika li yo. Yo ta oia kuse mo. Salve família! Nhos txega kel vídeo ki pasa di ka Nelson di kel jetu ta fla ma el si vi minis ta djugutal si di kel jetu si mo ma minis ta kore se tra ma minina si vi ka ta faltal mo abo si minina si vi ka ta faltal el ta faze live ku xis pikena si abo sima kapital ten so bo minis mo minis tudu sabi Moda orange ô sa ta da kel kuza la mo kel la ko faze manha tropa bo rapaz ta ben la di ladu la ku se dinherinhu na bolsu ta manti di kel jetu si abo ten bu ta manti la pa fora ku kel uma ku uma maria pandilha mo ruspeta familia nha mano bo kual é inda ti ka ta fla na live ma bo minis ma bo minis ta briga oli si vi mo Mos ka fla mas ki minis ta obi minis ta prosesau nha mano Ko fla kela nha brother Un MC sta li mano kuza asuntu mas partilhadu na internet oji en dia é Nelson di kel jetu yo Sinhor da live ti ka e ten da stilu ma el di kel jetu mos ba tudu di kel jetu la nha tropa mo bu sta fudidu nha mano Ka bu fla kela nha mano. Abo kual é mo bo di bo di bo ya bo di bo di bo ya pasa konta propi mo. Yo bo ki di ki jetu bo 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 bu jetu li é so bo ki ten propi nha mano. Abo ki jetu li é so bo ki ten mo ka ten otru no mo. Migranti ma brabu ki ben sirvi propi é bo mo. Mos su ben fera tudu kel ladu la kaza kel polemika la mos abo. Ti ka bu ta fla inda bu ta fla ma live se ba mo tra sim abo gosi ki kuza e toma repercussão ta mo bo ta gura mo bo mo ka TCV ta po na ne ta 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 fazi um documentário ku bo nha mano pamo bo bai di ke jeito mo bo ka ten colega no mo bo dja dja ultrapassa rapaz mos xee nha mano abo sa fla um kuza di ke jeito muda di jeito pamo si tudo kuza ku ata fai. E di kel jetu la dja minis dja ka ta roba bola más nau. Mos, abo ma bu ta fla ma bo é di kel jetu, ma bu ten minis avontadi, ma bo ki é brabu si, ti kabu la bu ta fla nau, bo kuzê é otu life, ma ka fla kel-la nau, ma txoma-m, ma pun MC sta li familia. Ya família nu sta djuntu kel é más un vídeo di Nelson di kel jetu brother ki ba panha kel Maria Pandilha i na ti ka ta fla kel-li kel umi li di kel jetu mo mo yo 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 fika sen jetu propi nha mano mo bo yo babari propi mo bu ka se kuse ku ta fasi nha tropa relaxa nha mano família skrebe na kanal dexa like kumenta punga mi si sta li ku nhos. Já já tem mais um vídeo novo, ok? Nta spera ma nhos ta curti. Família, nta stadu ta odja ma txeu algen ta entra ta odja vídeo ka ta kumenta, ka ta skrebe na kanal, família. Nta pa nhos skrebe na kanal, pa nhos kumenta, pa nhos partilha ku nhos amigus, asi pa pun ka meste ba ta kria na kanal, ok família? Nu sta djuntu família, é nós, 3F, ok? Nu sta djuntu.